tumefika kilele reke tuge nä hä ndä twä thä iniä wa kä rä ma gä tagwo kä a Deia FM Deia na harä a tå thiä te mathaa matano kuma tume må ciä ona kä arabu gå kå tweka kaå ndå kangä tuona thia twathä nja no tå thä na rä a maä tå meroregagira viusasa